Max mana? Wih, datang dia. Wih, taruh mana nih? Banyak nih guys, kayaknya di bawah sini guys. Kita coba buka guys. Mau buka di bawah sini nih ada apa aja nih yang diumpetin sama si Max. Kita coba buka. Buset, si Max ngumpetin banyak banget di sini, duit, emas, apa nih? Apa aja nih? Apa nih? Kamera, duit, duit lagi, duit, emas guys, emas, ini duit lagi. Wih, apa ini? Wih, banyak banget, ini duit lagi. Banyak tempatnya si Max nih. Rumahnya, kacau Max.